Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer de Sproochentest. De Sproochentest, dee kënnt der beim INL maachen, dat ass den Institut National des Langues, an op hirer Internetsäit inll.lu, do fannt der dës Rubrik Nationalité an do hutt der den Examen, Épreuve du Sproochentest, kritt der alles schéin erkläert, Exemple d'épreuve, Conditions et inscriptions a prochaine session. A mir kucken eis haut d'Exemple d'épreuve eng Kéier un. Sou. An de Sproochentest, fir eben d'Lëtzebuerger Nationalitéit ze kréien oder déi duebel Nationalitéit, dee besteet aus zwee Deeler, eng Kéier fir ze schwätzen, Deel eent, an eng Kéier fir ze lauschteren, do musst der dann Äntwerten ukräizen. Ici il faut cocher les bonnes réponses an hei musst der schwätzen, ici il faut parler. An do hutt der en éischten Deel, dat ass en Entretien fir ze schwätzen oder Beispill vun engem Gespréich, Dialog. An dann hutt der hei en zweeten Deel, Description d'une photo, also hei geet et drëms fir e Bild ze beschreiwen. An dat kucke mer eis elo un, an zwar Bild Nummer eent. Voilà, hei ass et schonn. Dir gesitt, hei steet och Niveau A2. Dat ass en Testbeispill, mëndlechen Ausdrock. Zweeten Deel, e Bild beschreiwen. Wat gesitt Dir? Beschreift d'Situatioun, d'Aktivitéit oder d'Aktivitéiten, Persounen an esou weider. An dann hutt der hei e Bild an da kënnt der dat beschreiwen. Ech gouf ëmmer erëm gefrot, ech soll wann ech glift eng Kéier weise wéi dat geet, wéi een e Bild beschreift. Dofir hunn ech dann elo dëst Dokument preparéiert. Voilà, dat ass eng PowerPoint an do gesitt der uewen d'Situatioun an d'Aktivitéiten. Also fänke mer u mat der Situatioun. Op der Foto gesinn ech e Maart. Passt hei op d'Inversioun, op der Foto gesinn ech an net op der Foto ech gesinn. Op der Foto gesinn ech vill Leit. Ech mengen do ass jiddweree mat d'accord. Aktivitéit, Aktivitéiten, si kafen Uebst a Geméis um Maart. Dat mengen ech ass relativ einfach. Kann een och soen, si kucke sech Uebst a Geméis un, si sichen no Uebst a Geméis, mee dat ass schonn alles e bësse méi schwéier. Denkt drun, Niveau A2, einfach Sätz, mee probéiert korrekt Sätz ze maachen. Da kënnt der vläicht och e bëssen allgemeng iwwer d'Foto schwätzen, d'Wieder ass schéin, et ass gutt waarm, also et ass warscheinlech Summer, net Wanter, net Hierscht, voilà. Also dat géing ech elo proposéiere fir d'Situatioun an d'Aktivitéiten. Da kënnt en Trick, deen ech menge Schüler oder Apprenanten ëmmer bäibréngen, dat ass dat heiten. Dat funktionéiert am Fong bei all Foto. Da kënnt der ëmmer andeelen. Uewe lénks gesinn ech, passt hei op op d'Inversioun, an der Mëtt gesinn ech, Uewe riets gesinn ech, ënne lénks gesinn ech, ënne riets gesinn ech. Där kënnt och nach hei kombinéieren, riets an der Mëtt, lénks an der Mëtt, ënnen an der Mëtt, uewen an der Mëtt. Mee wann der schonn dat dote maacht, dat ass scho relativ gutt. An dat ass och guer net einfach, well der och hei erëm musst op d'Inversioun oppassen. Kucke mer eis dat un. Sou. Ech fänken un an der Mëtt. An der Mëtt gesinn ech eng eeler Fra, setzen ech déi mol esou heihinner. An da beschreiwen ech d'Fra. Si huet gro Hoer, si huet eng schwaarz Posch, warscheinlech, ass de Rimm, an si huet e gesträiften T-Shirt un. Dat gesäit vläit einfach aus, ass et awer net. Dir musst hei oppassen, zum Beispill op d'Adjektiv, gell, ass dat gro, grot, groen, hei ass e Pluriel, si huet gro Hoer, e gesträiften T-Shirt, gell, dat ass männlech T-Shirt, a si huet un. An hei hunn ech och geschriwwen, si huet eng schwaarz Posch. Vill Schüler, Apprenanten, déi soen do, si huet, ech gesinn eng Fra mat. An da musst Der awer oppassen, da musst Der mat enger schwaarzer Posch soen. Mir kommen nach op de mat zeréck. Also hei, dat wier elo fir d'Mëtt. Dann uewe lénks. Bon, do gesi mer elo net ganz vill. Wann der de Vokabel wësst, da sot einfach, uewe lénks gesinn ech Beem, ha, dat sinn e puer Beem oder e Bam, wann der just ee gesitt. Och ëmmer oppassen op d'Inversioun. Dann ënne lénks gesinn ech en Dësch. Ja, do ass den Dësch. Äh, um Dësch si Melounen. Dat ass och net sou einfach, dat ass eng Positioun. Dësch ass äh, männlech, also op dem Dësch oder um Dësch si Melounen. Wahrscheinlech. Kënnt awer och einfach soen, ech gesinn Uebst a Geméis. Oh, ass och net verkéiert. An dann als nächst ënne riets. Ja, ënne riets gesinn ech vill Tomaten. So. An d'Tomate si rout an zeideg. Elles sont mûres. Dir gesitt hei, ech hunn d'Adjektiven hannert d'Verb geschriwwen. Dofir muss een dann net op den Accord oppassen. Also soss wier et, ech gesi rout an zeideg Tomaten. Bon, am Pluriel ännert dat net vill. Mee hei, fir ganz sécher ze sinn, en einfachen Trick, Setzt d'Adjektiver hannert de Substantiv. Dat ass da méi einfach, well da kritt e keng Endung. Sou, soss nach eppes ënne riets? Jo, an dann vläicht nach hei dës Fra, kënne mer déi och e bësse beschreiwen. Där musst jo och net alles beschreiwen, hä? Sicht Äech e puer Saachen eraus. wou der mengt, ok, dat do weess ech. Bon, dat wier dann riets an der Mëtt, gesinn ech eng Fra. An da beschreiwen ech e bëssen d'Kleeder. D'Fra huet e wäisse Short un. Ja, drun denken, dat ass en trennbart Verb. D'Fra huet e wäisse Short un. Hei musst der natierlech dann op den Accord oppassen. Der kënnt och soen, d'Fra huet e Short un, de Short ass wäiss. Ass méi einfach. Si huet e mofen T-Shirt un. T-Shirt ass männlech, mofen dann e n. An hei hunn ech och geschriwwe mat, ech gesinn eng Fra mat enger schwaarzer Posch. Do warscheinlech ass dat dann eng Posch an da musst der eben oppassen, well Posch ass weiblech mat enger schwaarzer Posch. Zum Schluss nach uewe riets. Bon, uewe riets gesinn ech näischt. Der musst och lo net iwwerall eppes soen, gell? Eppes wat ech och dacks gefrot ginn ass, am Hannergrond. Am Hannergrond gesinn ech e Gebai. Dat wier dann esou, dat wier dann d'Gebai. An da fir ofzeschléissen zum Schluss, dat ass alles. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch. An 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.